January. Сечин. Сечин. February. Лютый. Лютый. March. Березень. Березень. April. Квітень. Квітень. May. Травень. Травень. June. Червень. Червень. July. Липень. Липень. August. Серпень. Серпень. September. Вересень. Вересень. October. Жовтень. Жовтень. November. Листопад. Листопад. December. Грудень. Грудень. Monday. Понеділок. Понеділок. Tuesday. Вівторок. Вівторок. Wednesday. Середа. Середа. Thursday. Четвер. Четвер. Friday. П'ятниця. П'ятниця. Saturday. Субота. Субота. Sunday. Неділя. Неділя. Yesterday. Вчора. Вчора. Today. Сьогодні. Сьогодні. Tomorrow. Завтра. Завтра. Second. Секунда. Секунда. Minute. Хвилина. Хвилина. Hour. Година. Година. Day. День. День. Week. Тиждень. Тиждень. Month. Місяць. Місяць. Year. Рік. Рік. Spring. Весна. Весна. Summer. Літо. Літо. Autumn. Осінь. Осінь. Winter. Зима. Зима.